Ini hasilnya setelah 1 jam dikukus. Nanti rasanya agak sedikit pahit ya. Jadi karena kemarin Leon batuk pilek, kira-kira sudah semingguan yang lalu, pileknya itu udah sembuh karena minum obat dari dokter. Tapi batuknya sampai sekarang belum sembuh. Batuknya sih jarang, cuma dia kadang-kadang muncul dan berdahak. Kita akan bikin ramuan herbal yang alami. Jadi bahannya tuh gampang aja, cuma 1 buah pir. Ini pir century dan ini namanya kamcau, sejenis batang pohon gitu yang dikeringkan. Jadi caranya kita potong dulu ininya. Potong kertas pirnya. Setelah itu kita lubangin pirnya. Semakin besar semakin bagus ya. Nah, terus kita masukin kamcaunya. Kamcaunya bisa beli di toko obat. Ini kita sisihkan dulu. Setelah itu simpan di sini. Kita tutup. Jangan lupa siapkan kukusan. Kita kukus selama 1 jam. Apinya sedang, terus kalau sudah mendidih apinya kecilkan ya. Ini hasilnya setelah 1 jam dikukus. Nanti rasanya agak sedikit pahit ya, karena kalau takut anaknya tidak suka pahit, buahnya bisa disaring pakai ini saringnya. Nanti ditambahkan aja. Nih buat ibu-ibu yang takut kalau anaknya tidak suka pahit, bisa ditambah buahnya terus disaring. Nanti saringnya ditambahkan dengan air kukusan yang di atas tadi. Kalau ini kan lebih manis rasanya ya. Makan lagi. Itu rasa buah apa itu, Yon? Diminum waktu hangat-hangat ya. Enak sekali, Leon suka. Satu hari cuma satu buah ya. Kira-kira hasil air kukusan tadi itu 3 sendok makan. Tapi karena ini ada ditambah saringannya, jadinya lebih banyak. Manis kan?